Belai khewan ami sinja koktoma ereng no BJP khainai Tipra Motha no nok sabai hwnwi Rubri Twisa V o 10 jonani nok list khlaikha Swbaijakgo hwnwi tini tosil oba hakina visit khlaimani bisingos kamini Lukurok saimama bai borongni nogo thangi naikha Tipra Motha khainai Lukurok bongni nok kubuja bai hwnwi borok nok phangbo chaka sini nok kunu Swbaijakya hwnwi bubo haike list phakya sawi mani hwnwi Ini nok bokok jago nih kaisa komplain kasau jong apa ki buat bokok jak enggak ini orang hai biji dok hai pega ini kena nok bokok jago nih bawa hai dia sagan hai pega ini sama kena mau betul kena kata gunung yang cakap nangke biji bekayo kahan itu sendiri baru bahan national kai jongka mana 17 tarik sini je buat cong mari ke pelai mana ya kalau neng nok mana dukan ada nok pun dak kelai jaka ini kai itu nggak tambah ke apa mana kok aja ini nok orang kita oh apa kan saya ini sao phải chăng nok biji ini tosil daru kai mana untuk si dalam nok kamu kok saya hoka gunung yang cakap ini bung kai orang deh baru nong ni wat wat di nong wat dengan cái còn gì chứ cái enggak ta wakin apa wakin sodok betul Ini pasal mung kamu? Mana ni nok Swbaijakgo ni kaisa list phaijak nuka. Apa ki Swbaijakgo election ni pare? Swbaijakya. Swbaijakma sana bele. Ke Swbaijakgo tosil ko phaiket ni inquiry Ang no gerei. Masuk kan sang sai mi ta. Ni nok mana ko ke bo soi pe na bele. Swbaijakgo kon pating ya bele. ঠিক আছে নি bung ke? Tipra Motha bro nok Swbaijakgo na bele. Swbaijakgo. Isnoka. Apa ki ni nok ke Swbaijakgo ke? Kuno Swbaijakgo ni kuno list mari ado am hai. Sing ha? Nang khai tam khai. Ang to bijin khayo. Na ke bo Tipra Motha ni bro ke bo no Kuno Tipra Motha kuno Swbaijakgo bangchur khayo am hai rutang kum ma se kem no. Gani no tin tosil ke bo visit khanya pha phake. To silu khayo blen ro. Bumung to list na parza. Ngatam baga bumung list phake abo haita. To amo to Bumung list tam baga nokra man tam mungi khna abo list hamen. do bung list no khama ta mo chung kisa mane ungo usripan dong hata kai pan dong kai chung omati sarkar thane kisa saijara mana ama hayang chi kaisang ko khai rimon ke bar bung list lai ka ke ba tam ne teri kha amo tang semia la sa mane muti ki mana rang tong manian baga ja am kun semia ka man te ke bung list ring ka ri ka bas pa ke Abo ki noro totally mane achu ga list lai ka na hanyo bung list jakabo. Hanya patin mo din no lai Ereng kanya. Mane kuno atrok Swbaijakgo ta nok na. Swbaijakgo kuno ani kuno ama hayang ko kro Ni bagai tini orbo norok kothum lai phale mane. Sini mili anam belai hambai je sini Rubri Twisa V o je nok Swbaijakgo hone tini borok sung tosil tui hakya secretary rongno tui hakya borok phonu lakya tam phonu tam khlakya sung amto saimia sabja khanaka bajak hone je ani ek number wato kun fan je khaji gya mung sapan iyo dogo mane nokna kere 17 tarik ni pore bo sini boot center 14 aja hangka je aja ka BJP khayo hin sadana borok not kisa doga khulok di non kunu da ang hini sung no sungna nai mini borok doga khulok ge kiri jagnya sungna khulok ge sung joto bri se lai chong joto aja ga wa tam non khodi puron tam ang ga sin biso to sung kebuna se kunu khaima korei sung to aja ka opman mani kunu lab korei iko bini nok talo bori ja iko je jogol hinjang nani nok botabu kharja tongja tam ja bono sung mane sungni na ka nung khanya da phaya hani sung nai mani bosabo nakai khana kok salai na ha chana hinai bini je nongni borok tongo bini bihi thinjang nai bo tongko gate klonan na ya emna ke bon mung sapan je kon ma kare bon tutali 10 jona hai Rubri Twisa V 10 jona hai nok pajak balai Swbaijakgo suka list mane bongni bumung list rijak ama hai sini yakobo tongo proof to sini yakob tongo si yakobo sung manka e amon maman bagai sung sini yo dok masa pan si nokya sini beri sela heni masa pan si nokya je 17 tarik ni pore amon se borok tabuk ama hai khainai nok baikha heni nai borok tabuk tosino tuoi
dabi daba mana bagai omo hai khlai tong borok BJP khainai Tipra Motha rok attack khayo e Tipra Motha rok attack khayo hwnwi nai borok omo hai sai tong BJP khainai rok जों एमने के बंग 17 तारिख पर मं सापान से खाइना करे जों नुबो नखरिया कुन मुंगिया बर खाइ ताबो अम हाइ खलाइ तंगा माने Tipra Motha रंग सबायै अम हाइ खायो हनै एमने तो 14 बजन गर काइसापन आतिर गथना खनाया काइसापन खनाया तिनि खनाबै नङ बका बबा हाइ मातंगा तिनि खनाबै ब्लाइ ब्लाइ के जों दुखन नागासिनि बबा गरा तो जोंना अम हाइ के जोंना फोरोंगिया माने बुलाजि तगलाइने सिन कैंडिडेट बो सिन इएम बो सिनि माने ताम सिन चर नगन इएम बो सुनो कोन फानसाय आनखि ता बुलाजि हाइ बुलाजि ता तगलाजि हिन बो सुनो साजाकनो जों Tiprasa किसिं Tiprasa तामनि बागै जों बुलाnya बा जों गोसां गोसां सि तनानै नांगौ बंनो जोंथा कन्ट्रोल कमपुंग खातुरु ता मानो हिनै जों बंनो वानसुबै दं अमसे बरक तबसे tam salani kajan naima kahai ngai man sin bisi wise no of man khanya sin bisi wise mi buya te prajagani botong ko jama hakile haje khine gabon bagai sing tini dukhor na ka sing khaima se grai tauni bagai ko nok bongni sabai ma se grai sing taun bagai sabai hini sajana nangba ga amo to sin candidate se opman ng thanai abon ha sing sin bisi ni bo sing opman ng thanai sing kun khaima se grai ha narok bong nogo hai na phibe mane yu jagrok habi he kya buti mane nok kun Swbaijakya kun tong kuno mungsang mani kere kuno mungsa bai mani kere thepsa panang mani kere ekta ke nahari boro sek kirjage laji jage nok talari tonwo जों boro kesang kesang sa chong norbo जों walanya phaya tonglanya phaya noni nok mungsa se bai ma kere kai ki dogo phyo जों norbo kok thaya thani sanani hene boro जों samani boro kok dogo se phyo kya sujug jiriya তিনি 12টা মানে লগে লগে না আংখানাকা চিনরও তহসিল ইনকরি খাইতঙ্গ চিনি Rubri Twisa V 10 জনানি Tipra Motha BJP রং নক Swbaijakya হেনে 10 জনানি লিস্ট ন সং খানাকা কা আবো খানাওয়ে আনি বখা বেলেখানি দুখ নাকা আনি Tipra Motha ni serai beri ingtun serai celarong ingtun kebo thepsabo খাইয়ে করে 17 তারিখ রেজাল্ট নি পরে তাই কোনো মুংসাপানা খাইয়ে করে চিনি ইএম সার বো সুনো সাwo অম হাই ব্যালেন্স তা খাইদি তাই চিনি বুবা গরা বো সাই দङ হামজাং मा সেদিদি তো বফান আমতি বুলাই তগলাयो তা থাঙ্গি নি সাজাক জাগাও তিনি অম হাইকে 10 জনা লিস্ট তহসিল লিস্ট তুই বনি নগ মানে বিজেপ খাইয়া nok Swbaijakya hinai ka omono to yang belekha dukho nange ang joto borong no ma saka chini Rubri Twisa V to ma haike bulai toklai bu gurei nok Swbailai ma mu gurei phaji omono thungi sung phaji borong ni dujon ani nogo sungkia chungi nailaikha na kubuja Swbaijakya sung tojon to bu khai nailai sung chudu chini bisini je panchayat secretary rong no simi sung bisas khaya sung mo thangai nainai ni sung tine phaimani yagulo sung nukha bong nok kunu Swbaijakma ni gurei kunu nosong mani gurei borok omo haikanya kok samani kisat da otho upajon khlai mano obono wan sugoi borok je 10 jonani list ri hoka tuteli omit debor mani nok din ane din khai besara rasmistri logi se jugali khlai chai tong jawo bi nong no sabo tangnai ba bi nok se Swbaijakgo hini list hogo yungkai blekha sung dukhona gata sung tungai ke je Mwkthang nuklanya klayo bazar kaisa chalanya kayo lama kaisa tonglanya himlanya klayo sung bai ka omo hai sam nok khairi to na ba ka omo no sung beleka selengai tini oboni bagai sung o jaga tini ma haikya Joto takuk tai bukuk sorong no sung obono sanamu sungo jate omo hai balance ta khaidi omo hai jodi no chaya samung prang khangkai oboni protibat sung busanai obo haike ni sung salai tini joto borong no phai tabuk je haimani nok ka bin nok tam bumung ta Swbaijakya bin nok kai bini nok jugol debarma bini gate no sung bare bare bihirong bo saka ko gate khulok de sung abato to nang ba simpan kok sai thanai bi busarok phaisa bo gate khulok ya po khulok si maya po sung gate bo khulok maya gai sung sini tin nong wa tong gai sini orun debarma no sung sarai sarai no nukha bo tuteli sai rikha ani nok Swbaijakya kuno mungsa bo khaijakya tochilo inquiry khai thangpa kya asung sakata